Μεταξύ άλλων τι λέει, Αντώνη, ότι το μόνο πρόγραμμα εξυγίανσης που θα μπορούσε να έχει αποτέλεσμα Ασίου Δευτέρα και Τρίτη. Θα το θέσω αλλιώς. Αν απαντήσεις την τελευταία ερώτηση θα πάρεις απολυτήριο λυκείου. Και θα πάρεις και μακαρόνια για μια ζωή. Έχανα πάντο τίμη. Αυτή... Today is a big day for fans of Back to the Future, the movies. Today is October 21st, 2015. It is the date to which Marty McFly and Doc Brown travel in Back to the Future 2. I remember when I first saw the movie, and it was amazing. You know, part of the fun was it was amazing to see what life might be like 30 years in the future. And now that we're actually here in the future, back to is everything.